Wow, nunca había visto un bosque tan brillante. ¡Qué lugar increíble! ¿Qué es ese camino de luces? Parece que me está llamando. ¿Quién está ahí? No tengas miedo, soy Lumi. ¿Una ardilla con alas? Eso es increíble. Soy mitad ardilla, mitad dragón. ¿Quieres ver algo mágico? Claro que quiero. Y en un abrir y cerrar de ojos, Lumi creció y llevó a Tomás a volar sobre el bosque brillante. Esto es maravilloso. Estoy volando. Agárrate fuerte, pequeño amigo. Sobrevolaron cascadas de colores y descubrieron una cueva llena de cristales mágicos. Mira, Lumi, un cristal brillante. Guárdalo, Tomás, te recordará nuestra amistad. El sol comenzó a ponerse y era hora de despedirse. Te voy a extrañar, Lumi. Yo también, amigo, pero siempre estaré contigo dentro de esta luz. Tomás regresó a casa, sosteniendo el cristal, y cada noche una estrella brillaba más fuerte en el cielo, como la sonrisa de Lumi. Y si te gustó nuestra aventura, no olvides dejar tu like y suscribirte al canal para ver más historias mágicas como esta.